Шӏы, шӏы, шӏу, шӏу, шӏо, шӏо. Шӏа, шӏэ, шӏы, шӏи, шӏо, шӏу. Ашӏ, ышӏ, ышӏ, ишӏ, ошӏ, ушӏ, ешӏ. Шӏэныгъ, шӏэныгъэлэжь, пшӏы, гъэшӏэгъон, сурэтышӏ, пхъашӏэ, сыхьатышӏ, бэмышӏэу, гъашӏэ, шӏэн, шӏыхьаф, шӏу. Е, шӏуфэс, шӏуанэ, шӏухьафтын, гушӏон, насыпышӏу, ӏэшӏу-ӏушӏу, машӏо, мэшӏоку, шӏои, шӏулъэгъу, шӏурагъу, шӏоркъ, шӏункӏ. Пшӏыкӏузы, пшӏыкӏутӏу, пшӏыкӏущы, пшӏыкӏуплӏы, пшӏыкӏутфы, пшӏыкӏухы, пшӏыкӏублы, пшӏыкӏуи, пшӏыкӏубгъу. Уипчэдыжь шӏу! Шъуипчэдыжь шӏу! Уимафэ шӏу! Шъуимафэ шӏу! Уипчыхьэ шӏу! Шъуипчыхьэ шӏу! Опсэу! Шъопсэу! Хъяркӏэ! Сэлам! Чэщ рэхьат къыокӏу! Чэщ рэхьат къышъокӏу! Гухахъоу ошх! Гухахъоу шъошх! Насыпышӏо охъу! Насыпышӏо шъохъу! Сурэтышӏ: Жэнэ Къырымыз. Хьазрэт сурэтышӏ. Ышӏыгъах ащ сурэтипшӏ. Къолэбзыухэм ясурэт, узӏэпищэу тхьапэм тет. Мэшӏоку. Гъэмафэр къэсыгъ, мафэхэр фабэ хъугъэх. Тэ мэшӏокумкӏэ къалэу Шъачэ зыдгъэпсэфынэу тэкӏо. Шъачэ хым кӏэрыс. Мэшӏокур псынкӏэу макӏо. Тэ орэд чэф къэтэӏо. Зэкӏэми тэгушӏо. Шӏэхэу хым зыщыдгъэпскӏыщт. Шӏухьафтын. Тыгъуасэ къалэм къикӏыхи тадэжь хьакӏэхэр къэкӏуагъэх. Ахэмэ шӏухьафтынхэр бэу къытфахьыгъ. Сэ шъошэ дахэ къысатыгъ, сшыпхъу нахьыкӏэ джэголъэ гъэшӏэгъон къыфахьыгъ. Тэ ахэр ӏанэм къедгъэблэгъагъэх: лы гъэжъагъи, лы гъэжъуагъи, щыпси, щэлами, псы ӏэшӏуи, ӏэшӏу-ӏушӏухэри, пхъэшъхьэ-мышъхьэхэри ӏанэм тетыгъэх. Сянэшым чырбыщ унэ лъагэ ышӏыгъ. Мыхьамэт ыӏэхэр шӏоих. Шъэошӏу тхылъ гъэшӏэгъон къыщэфыгъ. Бэмышӏэу шӏэныгъэлэжьэу Бырсыр Батырбый тыӏукӏагъ. Фыжь фаемэ, дахэу къэшъошъущт. Татэ шӏуанэмкӏэ хатэр епкӏэ. Хьамедэ хьакӏэм шӏуфэс рихыгъ. Къушъхьэм ощх къыщещхыгъ. Псыхъоу Шъхьэгуащэ шӏоркъ хъугъэ. Тигъунэгъумэ шӏыхьаф яӏ. Сшы шӏурагъу гъэжъуагъэр икӏас. Щагур шӏункӏы, унэ къыкӏэӏабэри плъэгъурэп. Пхъашӏэм пхъуантэ къытфишӏыгъ. Шӏу угу имылъэу шӏу къыбдэхъущтэп. Е пшӏэу шӏу ущымыгугъ. Нэм ылъэгъурэр ӏэм ешӏышъу. Машӏом упэӏабэмэ укъесты. Бэ зэгъашӏэ, бэ умыӏо. Гъашӏэм икӏыхьагъэ зыми ышӏэрэп.